Matthew chapter 5. Pahar pora siksha dia. Bhir bishi dangor hoi ja pora Jisu tu ekta tila opor te uthi jaise. Tai tate boha pichete tai laga chela khan bi tai osor te ahishe. Sorgo anonda kotha. Aro Jisu pora tai laga chela khan ke enika koi kena sikaishe, Atma te dukhia thakia khan dhonyo ase, kile koile sorgo laga rajyo tai khan nimite ase. Dukh koi kena thakia khan tai khan dhonyo ase, kile koile tai khan laga mon aram kuri dibo. Nomro hoi kena thakia khan dhonyo ase, tai khan prithibi laga adhikari hobo. Dharmikta nimite bhuk aro piyas thakia khan dhonyo ase, tai khan ke phorta kuri dibo. Dayalu thakia manu khan dhonyo ase, tai khan daya pabo. Mon sapha thakia khan dhonyo ase, tai khan Isor ke dikhibo. Shanti nimite kam kora khan dhonyo ase, tai khan ke Isor laga bacha khan koi kena matibo. Dharmikta nimite dukh pai thakia khan dhonyo ase, sorgo laga desh tu tai khan nimite ase. Tumi khan dhonyo ase, jetia ami laga nam nimite manu khan pora tumi khan ke gali dibo, dukh dikdar dibo, aro misa mishi bodnam dibo. Mon te bishi khushi hobi, kile koile sorgo tumi khan nimite bishi dangor inam rakhi kena ase. Jun bhabobadi khan tumi laga age te ahishile, tai khan ke bi enika dukh dikdar dishe. Nimok aro pohor. Tumi khan etu prithibi laga nimok nishina ase. Kintu nimok laga swad haraishe koile kineka tai laga swad to aro anibo? Etu tu eku kam laga nohoi jai. Kintu etu ke phelai dibo aro manu khan pora chibai dibo. Tumi khan etu prithibi laga pohor ase. Ekta sheher ke pahar upor te bonaile lukabo napare. Nohoile bi manu khan tai laga sakhi chulai kena kiba ekta daba pora bon kuri kena narakhe. Kintu etu sakhi ke khamba te rakhi kena pura ghor te ujala kuribole de. Tumi laga pohor ke enika ujala kuri dibi manu khan age te. Titia tai khan tumi laga bhal kam khan sob dikhi jabo, aro tumi laga Baba Isor jun sorgo te ase, tai ke mohima dibo. Kanun pura kuri dibole Krista ahishe. Moi Isor laga niyom aro bhabobadi khan ke khotom kuri dibole nimite ahishe enika nabhabibi. Moi khotom kuri dibole aha nohoi, kintu etu khan sob pura kuri dibole nimite ahishe. Kile koile moi hosa pora tumi khan ke koi ase, jetia tak prithibi aro akas khan khotom nohoi, ekta taki nohoile bi ekta chutu kotha bi naharibo, jetia tak etu kotha khan sob pura nohoi. Etu nimite kun para etu niyom aro hukum khan bhangabo aro dusra khan ke bi enika kuribole shikhabo, tai khan laga nam bi sorgo laga rajyo pora hatai dibo. Kintu kun para etu hukum aro niyom sob rakhe, tai khan sorgo laga rajyo te mohan matibo. Etu nimite moi tumi khan ke koi ase, tumi khan laga dharmikta to niyom likha khan aro Pharisee khan pora bi bhal hobo lage. Enika nohoile tumi khan sorgo laga rajyo ahibo naparibo. Khong. Tumi khan hunishe, utu purana somoi te enika koi dishe, "Morai dia kam nakuribi." Aro jun pora manu ke morai, tai khan Isor laga bisar te ahibo. Kintu moi tumi khan ke koi ase, sob manu jun khan tai nijor bhai ke gussa kure, tai logot Isor laga bisar ahibo. Aro nijor bhai ke enika koa khan tu sabha age te bishi dikdar hobo. Tumi kam nathaka manu. Aro tai norok laga jui te chulibo. Jodi ekjon pora tai bhai ke enika koi, "Tumi murkho manu." Etu karne, jetia tumi Isor laga age te dan dibole ane, aro bhai ke kiba biya kurishe koi kena mon te ahishe koile, tumi laga dun khan beti osor te chari dibi, aro polai jai kena tumi laga bhai logot mon milai lobi. Itu piche te ahi kena Isor ke dan dibi. Kunba tumi ke bisar ghor te loi jabo koi ase koile, naja age te tai logot te kotha milai lobi. Kile koile, ekbar bisar ghor te jaishe koile, tai pora tumi ke ukil laga hat te di dibo, aro ukil pora tumi ke sipahi khan logot di dibo, aro sipahi khan pora tumi ke bondi ghor te rakhi dibo. Hosa para ami tumi khan ke koi di ase, tumi bondi ghor pora bahar na ulabo, jitia tak tumi laga dhar sob tirai na dibo. Byabichar. Tumi khan inika koa hunishe, "Byabichar na kuribi." Kintu moi tumi khan ke koi di ase, jun manu ekjun mahila ke biya kam kuribole bhabi loi, tai mon bitor te byabichar kuri loishe. Jitia ekta suku pora tumi ke biya kam kuribo di ase, utu suku ke ulai kena dur te phelai dibi. Kile koile gao te ekta biya saman nimite pura gao norok te ja pora tu ekta suku na thaki kena jinda thaka hi bhal hobo. Tumi laga ekta hat pora pap kam kuri ase koile, utu ke kati kena phelai dibi. Kile koile pura gao norok te ja pora tu ekta hat na thaki kena jinda thakile hi bhal ase. Chara chari kora. Inika bi koi kena ase, jun mota tai laga maiki ke charibole mon ase, tai pora chari dia laga chithi likhi kena tai laga maiki ke dibo lage. Kintu moi tumi khan ke itu koi di ase, jun mota dusra maiki logote byabichar kuribole tai laga maiki ke chari de, tai ke byabichari maiki bonai di ase. Aro jun manu pora itu chari dia maiki ke sadi kuribo, tai bi byabichar kuri loishe. Kosom kha. Aro tumi khan poila jamana te huni kena thakibo, misa kotha nimite kosom nakhabi. Kintu ji kosom Probhu logote kurishe, itu pura kuribi. Kintu moi tumi khan ke koi ase, tumi laga kosom nimite sorgot thakia laga nam nalobi. Kile koile itu Isor laga singhason ase. Prithibi laga nam nalobi, kile koile itu Isor laga theng rakha jaga ase. Jerusalem laga nam nalobi, kile koile itu mohon raja laga desh ase. Aro nijor laga nam loi kena kosom nakhabi, kile koile tumi nijor laga chuli ke boga nohoile kala kuribole hokti nai. Kintu tumi laga kotha hoi to hoi kobi aro nohoi to nohoi kobi. Kintu itu pora aro bishi kotha kura khan to sob biya khan pora ase. Biya ghurai dia. Tumi khan hunishe inika koi kena ase, suku laga bodli suku aro dat laga bodli dat. Kintu moi koi ase, tumi ke kunba galti kura manu ke badla lobole nakuribi. Hoilebi jun manu tumi ke muk laga ekta phale thapar mare, tumi laga dusra phale bi maribole dibi. Kunba manu bisar ghor te jabole icha hoi aro tumi laga kapra pindi loi, tai ke apuni laga chotar bi di dibi. Kunba manu khan pora tumi ke 1 kilometer jabole koile, tumi tai logot 2 kilometer jabi. Jun manu tumi ke kiba mangile, tai ke di dibi. Aro jun manu tumi ke kiba dhar lobole mange, tai ke mana nakuribi. Dushman ke morom kura. Tumi khan hunishe inika koi kena, tumi laga ghor osor te thakia manu ke morom kuribi, aro tumi laga dushman ke ghin kuribi. Kintu moi tumi khan ke koi ase, tumi laga dushman ke morom kuribi, aro jun khan tumi ke dukh digdar di ase, tai khan nimite prarthana kuribi. Inika kurile tumi khan sorgot thaka Baba laga bacha khan hobo. Kile koile tai laga suryo to biya manu aro bhal manu ke bi de, aro borkhon pani to biya manu aro bhal khan ke bi de. Jitia tumi khan khali morom kura khan ke morom kure, itu to ki labh pabo? Kile koile Poisa utha manu khan bi enika kore nohoi? Tumi khan khali tumi laga bhai khan ke mane koile, etu kuri kena tumi ki dangor kam kurishe? Isor ke najana khan bi dusra khan ke enika kore nohoi? Etu nimite tumi khan ekdom thik hobo lage, jinika tumi khan laga sorgo Baba Isor thik ase. Matthew chapter 5.